Bore da pawb. Diolch Lydia. Bore da pawb. Greit. Wel, croeso cynnas I bawb bore yma I Garsalem. Yn capel fama ac ar-lein. Mae mor dda I fod efo'n gilydd bore yma. Dwi eisiau deud hynny eto. Mae o mor dda bod efo'n gilydd bore yma. Mae yna wedi bod newidiau mawr dros yr wythnos dwytha, llywodraeth newydd, efo prif weinidog newydd. Marwolaeth y Frenhines yn arwain at Head of State newydd. Da ni ar ganol, yng nghanol hyn I gyd, da ni ar ganol argyfwng costa byw, rhyfel yn Wcrain yn mynd ymlaen, a pethau I gyd yn effeithio, pethau mawr yma I gyd yn effeithio ni. Hefyd, mae pobl yng Nghaer Salem yma yn ein teulu ni yn mynd trwy pethau aml, a bore yma ddau ni glywed nath Beth colli tad hi dros nos, so mae'n meddyliau am gweddiau ni efo Beth, Trystan a'r teulu. So, So, o'r wythnos yma, mae wedi bod lot o emosiynau, lot o deimladau, lot o farnau gwahanol yn mynd ymlaen. Ond da ni eisiau hoelio'n sylw ar ein Duw ni, sydd yn gadarn, sydd byth yn newydd, craig ein ffydd ni. A be fyswn i'n licio wneud ydy, dwi am ddechrau. Greit. Wel, gyda fod rhywbeth pwysig I ddeud, does? So, dwi eisiau ni ddechrau trwy cymryd y teimladau yna I gyd sy'n chwilio gwmpas ac yn rhedeg o gwmpas yn ein colonna, yn ein meddyliau, a rhoi nhw I Dduw fel dwi'n darllen Psalm 23 rwan. So dyma ni. Yr arglwydd ydy fy migael I, mae gen I popeth dwi angen. Mae'n mynd â fi I orwedd mewn porfa hyfryd ac yn fy arwain at ddŵr glân sy'n llifo'n dawel. Mae'n rhoi bywyd newydd I mi ac yn dangos I mi'r ffordd iawn I fynd ydy mae'n enwog am ei ofal. Hyd yn oed mewn ceunant twyll dychrynllyd fydd gen I ddim ofn am dy fod di gyda mi. Mae dy ffon a dy bastwn yn fy amddiffyn I. Rwy ti'n paratoi gwledd I mi a mae fy ngelynion yn gorfod gwylio. Rwy ti'n tywallt olew ar fy mhen. Mae gen I fwy na digon. Bydd dy ddaioni a dy ofal ffyddlon gyda mi weddill fy mywyd, a byddaf yn byw eto yn hir arglwydd am byth. A'r peth nesaf fyswn I licio I wneud ydy, os gawn ni sefyll efo'n gilydd, a jyst darllen yr adnodau nesaf yma allan o Psalm 19, I ni ddatgan pwy ydy ein Duw. So gadewch ni sefyll efo'n gilydd a darllen efo'n gilydd rwan. Cyhoeddwch mor wych ydy ei enw da. Plygwch I addoli'r arglwydd sy'n mor hardd yn ei gysegr. Mae llais yr arglwydd i'w glywed uwch ben y dŵr. Sŵn y Duw gwych yn taranu. Mae'r arglwydd yn taranu uwch ben y dyfroedd mawr. Mae llais yr arglwydd yn rymus. Mae llais yr arglwydd yn urddasol. Mae'r arglwydd yn frenin ar ei orsedd am byth. Mae'r arglwydd yn gwneud ei bobl yn gryf. Mae'r arglwydd yn rhoi heddwch i'w bobl. Greit. Gadewch ni addoli efo'n gilydd. Sanctaidd, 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 Duw holl a llio, gyda gwawr y bore, dyrcha
santaid y dwyd, dwydd o byd Jehova, perffaith mewn gallu, cariadwyd y dwyd. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluo, datganefad ar ei mawlydd enw di. Sanctaidd, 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 Cadarn Tregarog, Tryndod fendigaid, yw ein harglwydd ni. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw erioed sifryd. Dogoniant cydd mewn creadigau, yn eglur nawr i ni yn Crist. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist ddiw. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg e. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr arnyn. Fy mhechod cryf dy gariad cryfach, dim all-ein gwahanu nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist ddiw. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg e. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr o Hecho cryd dy gariad cryfach, dim all-ein gwahanu nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist ddiw. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg e. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechais danau, y llengad ei rwygo, a'n hechod ac yffros bedd yn fi. Mae nefoedd yn rhuo, yn clodith o goniant, codais dyn ôl o farwn fi. Roes neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac yn bydd teimlas i'r rwyd. Fe drechais dannaeth, y llengad ei rwygo, mae pechod ac yffros bedd.
teyrnas a'i rwyd. Ti fi a deyrnas, i ti mae'r gogoniant. Ti mi ar enw uwch bob un. O mor rymus yw'r enw hwn, o mor rymus yw'r enw hwn. Enw Iesu Grist o mor rymus yw'r enw hwn. Does dim asau o flaen, o mor rymus yw'r enw hwn. Enw Iesu, o mor rymus yw'r enw hwn. Enw Iesu, o mor rymus yw'r enw hwn. enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn. Enw Iesu Grist o mor hyfryd yw'r enw hwn. Does dim o'i debyg, o mor hyfryd yw'r enw hwn. Enw Iesu. Myfyrio na am Galfari, lle collodd ef ei waed yn llu, wyneb o ddwad, melltir y grwys, fachyn bwr hil, ddiddef oed oes. Rwy'n ei gorff a benthyg byr, a roi hi orwedd o'n egref, telwyd y byd, a chab ei grwm, Meseia ddiw mor sion sy'n. Addolwn enw ein harglwydd i, addolwn ein rhaglwydd mwy, di derfyn fyd ein oed mawr ac can, i ti ein harglwydd i. Yn y
faint o'r byr, gafsod lliar, ei hyfryd wir. A ddolwn enw ein harglwydd ei, a ddolwn ein dragowyd mwy, di derfyn fydd ein holl mawr ac an i ti ein harglwydd ddiw. A ddolwn enw ein harglwydd ddiw, a ddolwn ein dragowyd mwy, di derfyn fydd ein holl mawr can, a ti ein harglwydd ddiw. Cymwch set am funud. So, da ni am cymryd ychydig o funud da i weddio. Ac just i kind of gyflwyno hwn, dwi eisiau meddwl am y gair shalom. A da ni'n kind of cyfieithu hwnna fel heddwch, ond mae'n golygu gymaint mwy na heddwch. Golygu cyfanrwydd, lles, bod yn ddiogel, hapus, ffarf, cyfiawnder, i wneud heddwch, ddim diffyg anrhefn, ond heddwch rhywbeth positif. Heddoffrwm, i ni ffynnu, i ni fod yn fuddigol, i fod yn dawel ac yn llonydd. A mae shalom yn disgrifio popeth sydd angen i fod yn gyfan ac i dorri pob awdurdod oddi arnom fysa'n trio ein rhwymo ni at anrhefn neu chaos. So Duw Dad, diolch am y gostyneiddrwydd da ni'n ei weld yn Davies Tent cwbl o wythnosau nôl. Yr edifarhau dwfn, y maddeuant, y cariad, a pobl yn bod yn barod i gamu mewn i ofod eraill, nes di alluogi yn fanna. Diolch yn y lle addoliad yna oedd bobl o Rwsia ac Wcrain, pobl du a gwyn, dynion a merched, yn orthomedig ac yn rhydd i gyd yn gallu troi calonna tuag ata ti Dduw ac i ni fedru addoli efo'n gilydd. Duw Dad, yn y cyfnod yma o newid gwleidyddol, efo prif weinidog newydd, efo head of state newydd, fysa ti ysbryd glân yn tywall allan i ni fedru derbyn shalom Duw. A da ni'n anrhydeddu ti, Duw Tad. Wyt ti'n uchel dros popeth. A mae dy shalom di yn gryfach na popeth. A dwi'n galw am fwrdd i bobl ddod o gwmpas. Ymrwymiad i ddod efo'n gilydd. Bobl o genhedloedd gwahanol, pobloedd gwahanol, cymunedau gwahanol, cenedlaethau gwahanol, i ddod at ein gilydd. Duw Dad, efo'r argyfwng costa byw, da ni'n edrych i ti sydd yn rhoi popeth da ni angen i ni. Ynddo ti, da ni'n rhoi'n ffydd. Neu di roed y shalom i ni fel da ni'n cerdded trwy hwn. Neu di yn cryfhau ac rhoi popeth da ni angen fel da ni'n setlo nôl i mewn i rhythm gwaith ar ôl y ha. Rhythm bywyd.
Dwi'n plant ni yn ôl yn yr ysgol. A dwi'n codi y teuluoedd yma yng Nghaer Salem, sy'n cerdded trwy pethau anodd, colled, selni. Da ni'n codi nhw i fyny at y tŷ. A da ni'n gofyn am dy shalom di, Dduw Dad. I fod yn y cartrefi, fod yn eu calonnau, yn yr ysbyty. Amen. So dwi am ofyn i chi godi, a dwi eisiau defnyddio y gan nesaf yma i ni weddio a rhyddhau shalom dros, wel, da ni am wneud o dros ein cymuned Cynarfon, dros ein gwlad ni Cymru, dros ein gwlad sort of pellach ni. Gadewch ni sefyll efo'n gilydd. Bydded i'r arglwydd dy fendithio, ath gadw a llewyrchu ei wyneb arna ti, a bod yn raslon ac edrych arnat a rhoi hedd i ti. Da ni'n canu, da ni'n rhyddhau shalom ar Gynarfon. Bydded i'r arglwydd dy fendithio, ath gadw a llewyrchu ei wyneb arna ti, a bod yn raslon ac edrych arnat a rhoi hedd i ti. Amen, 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 a da ni'n rhyddhau shalom Duw dros Gymru, dros pob cymuned yn Gymru. Bydded i'r arglwydd dy fendithio, ath gadw a llewyrchu ei wyneb arna ti, a fod yn raslon ac edrych arnat a rhoi hedd i ti. Amen, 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 amen. A da ni'n rhyddhau ac yn gyrru allan ein shalom ar Prydain Ddaw. Bydded i'r arglwydd dy fendithio, ath gadw a llewyrchu ei wyneb arna ti, a bod yn raslon ac edrych arnat a rhoi hedd i ti. Amen, amen,
ni'n rhyddhau ein shalom, ein heddwch ar y byd, dros bob ardal yn y byd. Bydden i'r arglwydd, bydden buddio, a cadw a llewyrchu ei wyneb arnat, a bod yn rastro, ac edrych arnat, a rhoi heb i ti. Ffafro arnat ti ac hyd at fil o genedlaethau at y deulu, at y blant di, ar eu plant nhw, a'u plant nhw. Bydd ei ffafro arnat ti ac hyd at fil o genedlaethau at y deulu, at y blant di, ar eu plant nhw, a'u plant nhw. A'i bresenoldeb o dy blaen di, a tu ôl ac wrth y ymyl, ac oedd gwmpas, ac oedd fewn di, mae o gyda ti, gyda'r bore, gyda'r nosa, gyda ffinda, gyda ddoda, gyda thwylo, a llawenydd, mae oedd blaid di, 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 mae oedd blaid di. So Duw Dad, da ni'n dy fendithio di. Da ni'n dy ddiolch di. A da ni yn datgan shalom i'r bobl sy'n eistedd ac yn sefyll nesau ni. I bobl teulu Caersalem. I Gaernarfon, i Gymru, i Brydain Fawr, i'r byd. Amen. Iawn. Wel, helo. Ers talwm. A helo ers talwm i bobl sydd wedi gallu dod achos bod y lift yn gweithio. Gret. Diolch yn fawr iawn i Robin a'r band am yn harwen ni yn briodol iawn bore yma. Sil rhyfedd iawn fel y Robin dweud, lot yn digwydd, a gosod y cywair iawn. Diolch yn fawr iawn am hynny. Reit, wel, fel ydych chi'n gwybod, mae rhai o'n wedi bod i ffwrdd am rhai wythnosau. So mae'r cyhoeddiadau mynd i fod yn wahanol bore yma, mae'r cyhoeddiadau mynd i fod yn chydig bach o audience participation, achos dwi'n ôl, a dwi'n mynd siŵr os dwi'n gwybod pob dim sy'n digwydd. Okay? So, dwi'n gwybod bod ni'n casglu, so os ydych chi eisiau rhoi, it's not about money, ond os ydych chi eisiau rhoi, mae yna ffyrdd i roi, mae yna flwch yn y cefn ac yn y blaen. So mae hynny. Rei, wythnos yma, dyn ni'n ôl yn gyflawn, dwi'n meddwl,
hang on, mae'n ngwraig i mynd fel hyn, mae hwnna'n naill ai'n golygu caid y geg, dwi ddim yn dda iawn. Ydy hwnna'n well? Mae'n well o flaen, iawn, oce, sori, dyna be oedd hwnna'n feddwl. Iawn. Ie, a hwnna hefyd. Ie, ond wedyn fydd hwnna. Sori, lle o'n i? Ie, dyn ni back to normal. Pob dim ymlaen wythnos yma, dwi'n meddwl. So, ser bach cyntaf wythnos dwytha, mae hwnna'n parhau. Clwb ieuenctid wythnos yma. Great, good. Wythnos yma hefyd, mae'r grwpiau cymuned yn cychwyn. Wedyn, os ydych chi mewn grŵp cymuned, just trafodwch efo'r person sy'n arwain. Os ydych chi ddim mewn grŵp cymuned ac eisiau bod, yma cymrwch sgwrs. Mae'n chydig bach o symud o gwmpas, just i ffresno pethau fyny a pobl yn symud i grwpiau gwahanol hefyd, i bobl ddod i nabod pobl gwahanol, so fydd hwnna'n digwydd wythnos yma. Sil nesa fydd Rhys yma. Hefyd sil nesa, mae'n oedfa undebol yn Seilo, sydd yn oedfa deulu, dwi'n meddwl. So mae yna opsiwn arall sil nesa. Yn ogystal â bod yma, mae'n bosib i rywun sy'n dymuno mynd i Seilo erbyn 10 o'r gloch ar gyfer yr oedfa undebol. Reit, be arall? Cari Cyrsalem, heno yn 6 o'r gloch yma, Cari Cyrsalem, da iawn. A diolch am y gwaith trefnu fi oedd ar hwnna dros yr haf. Dwi'n siŵr bod hwnna wedi bod yn fuddiol iawn. Mae yna bicnic heddiw, oes? Ie. I rhai o'n chi sydd wedi cofio, mae yna chill bach ar ôl yr oedfa. A os ydych chi wedi dod â bwyd, iawn, os ddim, siŵr llwch chi ddwy'n sandwich gan rhywun. Os nad i'r cywiar yn y popty adre, in which case, it's not on, ynddo. Reit. Dwi'n edrych yng nghwmpas. Oes na rhywbeth dwi wedi anghofio? Sori, Robin. Just advance notice bach. Ti'n meddwl i. Eto, nos Wener y trydydd o fis yma. A mi fydd na gachan. Ie. 30th, ie? 30th, ie. Sef, ie, diwedd y mis. Oce. Reit, mewn munud, blant, fyddwch chi'n cymryd lawr. Just, uwchradd, dych chi'n aros yma. Gynnwch chi clipboards, os ydych chi eisiau clipboard, mae'n rhaid yn y cefn, oes? So, o dosbarth derbyn i fyny, dych chi'n mynd lawr at Menna. O dosbarth derbyn lawr, dych chi'n mynd i'r cefn efo rhywun yn gyfalu amdano chi, efo mam a dad gobeithio, neu pwy bynnag sydd efo chi yn gyfalu amdano chi. Reit. So, cyn i'r plant fynd lawr, dyn ni jyst eisiau gweddio dros dyn nhw a dros y gweddill o'r oedfa. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am gael cyd-gyfarfod. Ni'n diolch i ti bod mae'n bwysig arglwydd pan mae dy bobl di'n dod at ei gilydd. Ond yn bwysicach na ddim byd, beth sy'n gwneud hynna'n bwysig yw dy fod ti yma. A dyn ni'n gweddio dyfendith ti arglwydd y bore yma nawr ar y plant wrth nhw fynd lawr. Dyn ni'n gweddio ar dyfendith ti yma gyda ni. Neu di siarad gyda pob un o bob oedran yma bore yma. Dyn ni eisiau clywed dy lais di. Dyn ni eisiau profi dy gwmni di. Dyn ni eisiau cael y fendith hynny. Dyn ni'n gofyn hyn oll arglwydd yn enw Iesu. Amen. Oce, blant, offa chi a pob bendith i Menna sy'n arwain. Dyn gymryd ni jyst 2 funud a wedyn ewn ni ddechrau wedyn. Iawn. So fel mae pobl yn setlo lawr. Gret, wel, mae'n braf bod yma. Fydd rhaid i chi gwybod bod ni wedi bod yn sgeifio am rhai wythnosau a di enjoyo. Ond dyn ni wedi enjoyo dod nôl hefyd sydd yn braf. Mae Rhys wedi dechrau cyfres newydd wythnos dwytha, yndo? Cyfres hanes Elias, a byddwn ni'n parhau efo hynny heddiw, a felly dyn ni am ddarllen y geiriau sydd ar y sgrin. So, dyn ni yn llyfr cyntaf Brenhinoedd,
Penod 17, a dyn ni'n dechrau yn adnod 7, a fyddwn ni'n mynd ymlaen. Fyddwn ni'n mynd darllen y benod gyfan, ond fyddwn ni'n mynd ymlaen yn i adnod 16, byddai'n sôn yn ehangach na hynny yn y bregaeth. Ond ar ôl peth amser, dyma'r nant yn sychu, oedd sychder di bod y Elis yn ymyl y nant. Ar ôl peth amser, dyma'r nant yn sychu, am ei bod hi heb fwrw glaw yn y wlad o gwbl. A dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, cod, a dos i fyw i Sareffath yn ardal Seidon. Dwi wedi dweud wrth wraig weddw sy'n byw yno i roi bwyd i ti. Felly dyma Elis yn mynd i Sareffath. Pan gyrhaeddodd giatau'r dref, gwelodd wraig weddw yn casglu coed tân. Dyma fe'n galw arni, please, wneud i rhoi ychydig o ddŵr i mi i'w yfed. Wrth iddi fynd i nôl peth, dyma fe'n galw ar ei hôl. Wneud i ddod â rhywbeth bach i mi ei fwyta hefyd. Ond dyma hi'n ateb, wir i ti, mor sicr a bod yr arglwydd dy Dduw yn fyw, does gen i ddim byd i ti. Llond dwrn o flawd mewn potyn, ac ychydig o olew o lewydd mewn jwg sydd gen i ar ôl. Ro'n i wrthi'n casglu ychydig o goed tân i wneud un pryd olaf i mi am mab. Ar ôl i ni fwyta hwnnw, byddwn ni'n llwgu. Ond dyma Elis yn dweud wrthi, paid bod ag ofn, dos i wneud hynny, ond gwnaf ymryn o fara i mi gyntaf, a thyrd ag ef allan yma. Cei baratoi rhywbeth i ti a dy fab wedyn, achos dyma mae'r arglwydd Duw Israel yn ei ddweud. Fawr blawd yn y potyn ddim i ben, a fydd yr olew yn y jar ddim yn darfod, nes bydd yr arglwydd wedi anfon glaw unwaith eto. Felly dyma hi'n mynd a gwneud fel roedd Elis wedi deud wrthi, ac roedd digon o fwyd bob dydd i Elis ac iddi hi a'i theulu. Ddaeth blawd yn y potyn ddim i ben, a wnaeth yr olew yn y jar ddim darfod, yn union fel roedd yr arglwydd wedi addo drwy Elis. So dyna'r gair dyn ni'n edrych yna fe bore yma. Mae'n braf, mae'n rhywbeth neis yn cychwyn cyfres newydd, a mae'n beth da hefyd bod ni'n symud o gwmpas y Beibl, yn dydi, bod ni'n gweld beth sydd gan Dduw i ddeud wrtho ni o wahanol rhannau o'r Beibl. A fel nath Rhys awgrymu yn y neges arbennig nath e rannu wythnos diwetha, mae yna ddigon o bethau, fel y soniodd e wythnos diwetha, sydd yn debyg yn y cyfnod hynny i'n tebyg ni heddiw. Bod ni bron i 2,000 o flynyddoedd yn ôl yn yr hanes yna. Ond eto, 2,000 o flynyddoedd a dim llawer di newid. Cofio Stanley Jones oedd yn aelod yma, un o pethau mawr stan oedd, yn byd byth yn newid. Oedd wastad yn deud na'n dosbarth ysgol Sul. A dyn ni'n gweld hynny. Does dim llawer wedi newid. Fel soniodd Rhys wythnos diwetha, mi oedd yna arweinyddion gwael. Mae yna ddirywiad mewn cymdeithas, a pobl ddim yn gwrando ar yr hyn sydd gan Dduw i ddeud, ac angen i bobl glywed llais Duw a gwrando ar y llais yna. So dewch i ni jyst edrych chydig bach ar y cyd-destun yna i ddechrau. Dych chi'n cofio, oedd hi'n gyfnod anodd achos oedd y brenin yn un drwg yn doedd. Cofio beth enw'r brenin? No? Any offers? Enw'r brenin? Dechrau fo A? Ahab, diolch yn fawr iawn. Ac wrth gwrs yn enwog iawn, beth yn o'i wraigau? Jezebel. Yeah. Ahab a Jezebel. Oedd yn arwen y genedl oddi wrth Dduw. Oedd yn arwen y genedl oddi wrth Dduw. Ac roedd hynny angen i herio. Gweitha'r modd, nid dyma'r tro cyntaf oedd y genedl wedi cael brenin gwael. A dyd i gwir, oedd brenhinoedd da yn bethau sobor o bryn yr adeg hynny. Ond mi oedd e'n arwen y bobl oddi wrth yr arglwydd. A mae Elis yn dod, proffwyd Duw, a dyn ni'n gyfarwydd iawn. Wrth i ni fynd trwy'r gyfres, fyddwn ni'n dod o draws lot o straeon, dyn ni wedi clywed y stori yma o'r blaen, dwi'n siŵr, a fyddwn ni'n clywed lot o straeon cyfarwydd iawn
o Dduw ar waith. A fyddwn ni'n gweld lot am Elias, a fyddwn ni'n gweld fod Elias yn gymeriad lliwgar iawn. Roedd e'n ddyn oedd yn cael cyfnodau uchel iawn a cyfnodau isel iawn. Roedd e'n profi nerth Duw a buddigoliaethau enfawr rhai ohonyn nhw. Ond hefyd, roedd e'n profi iselder mawr. Dyn ni'n gweld pegynnu mawr yn emosiynol. A cyn i ni fynd i gorff y neges bore yma, o'n i jyst eisiau ni aros ar hynny am 2 funud. Doedd y dyn yma ddim yn berffaith. Doedd y dyn yma ddim yn sorted. Mewn sawl ffordd doedd y dyn yma ddim yn iawn. Oedd gynno fe broblemau. Ond mae Duw yn ei ddefnyddio fe. A jyst rhywbeth wrth basio fe yna. Does dim rhaid ni fod yn iawn. Does dim rhaid ni fod yn 100% i Dduw ein defnyddio ni. Yn amlwg, mae angen i ni fod yn ofalus yn y pethau dyn ni'n ymrwymo iddyn nhw wrth wasanaethu Duw. A mae cyngor Cristnogion eraill yn bwysig yn hynny o beth. Ond nid dim ond pobl sydd yn 100% mae Duw yn defnyddio. Mae eisiau defnyddio pethau gwan a bregus fel Elias. Mae eisiau defnyddio pethau gwan a bregus fel ni. So i droi at y stori, mae yna 3 pwynt yn mynd i fod y bore yma. A'r 3 pwynt yw, mae yna newyddion drwg, mae darpariaeth Duw, a mae achubiaeth Duw. So dyna'r 3 pwynt. A'r pwynt cyntaf, newyddion drwg. Mae yna brynder a gweiledd. Oedd pobl Duw ar ben eu tenyn. Oedd y syched yma wedi para am flynyddoedd ac mi roedd pobl yn dioddef. Ac o edrych ymlaen i'n cyfnod ni, dyn ni'n wynebu cyfnod nawr yn dydyn o gynni i bob golwg, lle mae pobl a bydd pobl yn poeni. Yn adeg Elias, oedd e oherwydd syched a prinder bwyd. Mae'n sefyllfa ni yn y wlad yma, chydig bach yn wahanol, ond yr un mor real hefyd. Ac yn y stori, dyn ni'n gweld gwraig weddw, a doedd bod yn wraig weddw ar yr adeg yma ddim yn beth hawdd, oedd yn beth anodd iawn i fod yn wraig weddw yn yr adeg yma. Mae gen i fab i'w gynnal a gofalu amdano fe, a does ganddi ddim i edrych ymlaen iddo fe. Yr cyfan mae'n edrych ymlaen ar ei gyfer ydy i ffryd olaf hi. Nawr, fel dwi wedi awgrymu yn barod, mae'r syniad yma o neges Duw ar adeg o gynni yn canu cloch yn ein cyfnod ni. Robin di sôn yna ar gyfwng costau byw yn does. A mi fydd rhai, nid pawb, fe fydd rhai llawer mae debyg yn wynebu caledu. A mae'n bwysig i ni ddelio ar peth. A mae'n bwysig i ni jyst cyffwrdd un peth yn awr. Achos yn y stori yma, mae'r sychder yn codi achos bod Duw wedi ei achosi e. Mae'r genedl di pellhau oddi wrtho fe, a mae Duw yn achosi'r sychder yn y stori yma. A mae rhaid ni jyst cyffwrdd ar y pwynt yma. Achos weithiau, pan mae pobl yn edrych ar ddigwyddiadau yn y byd, mae pobl yn rhithro i ddeud barn Duw wedi hwn ac yn y blaen. A mae rhaid ni jyst delio efo hynny. Nawr, pan dyn ni'n edrych yn ôl yn benodol i'r Hen Testament, dyn ni'n edrych ar hanes bobl Dduw, oedden nhw'n genedl benodol, mewn gwlad benodol, ar dir penodol. Os dyn ni'n edrych ymlaen i'n cyfnod ni, mae pobl Dduw ym mhob man. So mae rhaid ni fod yn ofalus pan dyn ni'n darllen pethau i fewn, o cosb Duw wedi hwn ac yn y blaen. Yr un peth y medrwn ni fod yn sicr amdano fe yn y cyfnod ni yw, mae'r reality yw, dyn ni yn byw mewn byd sydd wedi troi cefn ar Dduw. Lle mae Duw wedi gadael pobl i'w dymuniadau chwantau hunain. Mae Duw wedi edrych ar y ffordd yn un ymddwyn, ac mae wedi dweud, ffyrna dych chi eisiau mynd, ffwr â chi. Dyna mae'n deud wrth y byd. Mae'n adnod does sydd yn deud, felly mae Duw wedi gadael iddyn nhw fynd ei ffordd ei hunain. A dyna beth ni'n gweld yn y byd. Mae pobl eisiau mynd ei ffordd yn hunain, a mae Duw yn gadael nhw i fynd ei ffordd yn hunain. Dyna di reality, byd sydd wedi syrthio,
byd sydd wedi troi cefn ar ddiw. A mae hynna yn effeithio'r greadigaeth, ac mae e weld yn y greadigaeth. Mae yna adnod arall dyn ni'n darllen sy'n deud hyn. Dyn ni'n gwybod bod y greadigaeth gyfan yn gryddfan, fel gwraig sydd mewn poen wrth eni plentyn. Mae hyd yn oed y greadigaeth yn gwybod ac yn dangos bod rhywbeth wedi torri, bod pethau ddim fel y dyliau nhw fod. Ac mae hynny'n golygu yn bod ni'n gweld newyn a ffrinder. Ond wrth gwrs, ar ben hynny, mae gynnon ni hunanoldeb yn does. Ar ben hynny, mae gynnon ni'r hunanoldeb greddfol yma sy'n gweithygu pethau, lle mae rhai yn gyfforddus ac eraill yn stryglo, yn cael trafferth dod â dau ben llinyn ynghyd. So mi oedd yna newyddion drwg bryd hynny, a ma' yna newyddion drwg o'n cwmpas ni nawr. Cwestiwn yw sut dyn ni'n ymateb. Ymateb y wraig o ddigaloni, ynddo fe? A dyna fydd ymateb llawer yn yn hoes ni. Ond yn lle ni ydy gwneud fel y gnaeth Elias a dweud bod gobaith yw gael. A bod yna newyddion da yng nghanol realiti'r anobaith yna. A mae hwnna'n dod â ni mlaen i'r ail bwynt. A'r ail bwynt yw darpariaeth Duw i ni a trwom ni. Nawr neges Elias i'r wraig yw, os ydyn ni'n agored i ewyllus Duw, fe fydd yn cwrdd â'n anghenion ni, a tydi ei drigaredd byth yn rhedeg allan. Mi glwson ni'r stori yn dod. Ar hyn ddigwyddodd oedd, ond na ddim byd bron gan ni ar ôl. Oedd mymryn o flawd a mymryn o olew ar ôl. Ac fe lefarodd Elias, fel roedd Duw wedi deitha fe, ar hyn ddigwyddodd oedd bod y blawd yn y potyn a'r olew yn y jar byth yn rhedeg allan. Fe gamodd Duw i fewn i'r sefyllfa a darparu. Nawr, yn y Beibl, mae yna lawer o enwau gwahanol am Dduw. A un o'r enwau am Dduw ydy Jehova Jireh. Ac ystyr hwnnw ydy bydd Duw yn darparu. A mae'n dangos hynny yn y stori. Falle bod chi wedi clywed yr enw, falle bod chi'n gyfarwydd ar enw. Ond ysgwni os ydych chi'n sylweddoli, pryd oedd y tro cyntaf mae'r enw yna'n ymddangos yn y Beibl? Achos mae'r ymddangosiad cyntaf yn y Beibl yn deud rhywbeth am ddarpariaeth Duw. Y tro cyntaf mae'r enw Jehova Jireh yn ymddangos yn y Beibl ydy yn Genesis 22, pa mae Abraham yn mynd i fynydd Moria i aberthu Isaac. Chi'n cofio'r stori ryfeddol yna? Mynd â Isaac i ben y mynydd i aberthu'r arglwydd, a mae Isaac yn gofyn iddo fe, ond dad, lle mae'r aberth? A mae Abraham yn deud, bydd Duw ei hun yn gwneud yn siŵr fod oen gynnon ni. Ac ar ddiwedd y stori ryfeddol yna, yn adnod 14 o Genesis 22, dyn ni'n clywed y geiriau hyn. Galwodd Abraham y lle yn yr arglwydd sy'n darparu, Jehova Jireh. Dyna i chi neges i ni'r bore yma. Mae Duw yn darparu achos dyna ydy ei natur e. Dyna sut un ydy e. Ac mae'n darparu ar ei gost ei hun. Meddyliwch am y geiriau yna eto. Mae Duw yn darparu achos dyna ydy natur e, a mae'n darparu ar ein cyfernu ar ei gost ei hun. Ac wrth gwrs, jyst i fi ddeud y geiriau yna, mae meddyliau ni'n rhithro ymlaen yn dydyn nhw, i'r groes. Fe o'n i'n myfyrio ar galfari yn un o'r caneuon bore yma. I natur e ydy gofalu a darparu. Ac felly yn wyneb anawsterau, be di agwedd e? Wel, mae Iesu yn deud peidiwch a gofidio.
Yn y bregaeth ar y mynydd, dyn ni'n darllen y geiriau yma. Felly, dyma dwi'n ddeud, peidiwch poeni beth yw fwyta a beth yw yfed a beth yw wisgo. Ond nid oes mwy i fywyd na bwyd a dillad, meddyliwch am adar yr enghraifft. Dyn nhw ddim yn haen ac yn Medi nac yn storio mewn ysguboriau, ac eto mae eich tad nefol yn ei bwydo nhw, dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na nhw. Ac mae bywyd Iesu yn dangos hynny. Dyw ei hun mewn cnawd yn dangos hynny i ni eto. Dyw ei hun yn darparu ar ein cyfer ni ar ei gost ei hun. Yn yr adnodau enwog yna, yn y llythyr at y Philippiaid, dyn ni'n darllen, dewisodd roi ei hun i wasanaethu eraill. Dewisodd roi ei hun i wasanaethu eraill. A neges Elias i'r weddw yw bydd Duw yn darparu, achos dyna sut i'n ydy. Cyn i ni adael yr ail bwynt yma, dwi eisiau ni wneud 2 neu 3 o bwyntiau bach arall. Pwynt cyntaf di hyn. Mae'n bwysig i ni nodi bod Sareffath y tu allan i Israel. O Sareffath ar dir Seidon. Felly doedd y ddynes yma ddim yn un o bobl Dduw. Oedd hi'n byw yn Seidon, gwlad oedd yn cael ei gysylltu efo drygioni. Ond mae'r newyn yn effeithio nhw i gyd. A trwy Elias, yn yr adeg anodd yma, mae Duw yn bwriadu bendithio rhywun oedd o'r tu allan. A mae yna jyst rhywbeth bach i ni yn fanna yn does. Mae yna dueddiad yno ni i feddwl mae'r gyfer teip arbennig o berson mae'r Efengyl. Bod e mond ar gyfer rhywun sydd o ryw deip arbennig. Na, mae Duw yn gwneud pwynt o fan hyn i ddeud fod i neges e o obaith i bawb. Ddim jyst ar gyfer teip arbennig o berson. Y pwynt nesaf dwi eisiau gwneud cyn i ni adael fan hyn ydy, mae Elias, wnaethoch chi sylwi ar darlleniad, mae'n gofyn rhywbeth gan y ddynes yn dydi. Dwi'n jyst yn darparu ar ei chyfer hi, mae'n gofyn rhywbeth ganddi hi. Mae'n disgwyl iddi hi i fyddhau. Mae'n dweud, gna chydig o fara i fi. A mae'r potyn bron yn wag. Mae'n deud fod Duw yn mynd i fydithio, ond mae'n gofyn iddi wneud rhywbeth. Mae'n gofyn am ymateb. Gwna fymryn o fara i mi yn gyntaf a thyrd ag ef allan i mi, ac mae'n gwneud hynny. A mae'n yfendith rhyfeddol iddi hi a'r mab yn dod yn sgil hynny. Maen nhw'n profi darpariaeth Duw. A'r neges fan hyn i chi a fi ydy hyn. Pan dyn ni'n clywed am ddarpariaeth rhyfeddol Duw ar ein cyfer ni, mae'n fwy na jyst rhyw flanced cysurus i ni lapio yno fe. Mae'n wahoddiad. Mae'n wahoddiad i ni ymateb. Mae'n wahoddiad i ni droi ato fe. Mae'n wahoddiad i ni agosau ato fe i roi yn hunain yn ei ddwylo fel y gwnaeth y ddynes yma. A'r pwynt ola, jyst ar yr ail bwynt yma di hyn. Dyn ni'n sôn am ddarpariaeth Duw i ni a trwom ni. Darpariaeth Duw ar ein cyfer ni a trwom ni. Achos dydy e ddim jyst yn newyddion da i ni. Mae newyddion da i ni ei basio ymlaen. Ac mi fedrwn ni basio'r newyddion da hynny ymlaen mewn gair a gweithred. Felly mae lle i ni i ddeud wrth bobl am ofal a darpariaeth Duw ar ei cyfer, ond hefyd i ddangos hynny wrth wneud pethau ymarferol. O'n i'n falch iawn pam o'n i ar y ffordd nôl o'n gwyliau, o'n i deall o'n y gyfarfod gweddi yma nos yn y blaen, lle oedd yna drafodaeth yn argyfwng ynni ac yn y blaen, a costau byw ac yn y blaen. A dwi'n siŵr bydd y drafod dros yr wythnosau nesaf. Yn ymarferol, be allwn ni fel pobl Dduw wneud, ddim jyst i ddeud am y gobaith, ond i ddangos yn ymarferol ac i wneud rhywbeth, fel bod ni'n rhoi cnawd ar yn geiriau ni. Mae darpariaeth Duw
i ni a trwom ni i bobl eraill mwyn i ni fod yn fendith i bobl eraill. Y trydydd pwynt, achubiaeth Duw, nawr ac i'r dyfodol, achos mae Duw yn un sy'n achub. Fe achubodd Elias, wraig a'i mhab o'r newyn a'r syched. Ond fe sonies i, pan o'n i'n gwneud y darlleniad, o'n i'n stopio yn adnod 16, dwi'n meddwl, neu adnod 16, dwi'n meddwl. Ond pe bawn ni wedi mynd ymlaen, mi fydden ni wedi darllen am argyfwng arall nath godi. Achos fe aeth mab y wraig weddw yn sal. Ac fe farwodd e. Gafodd ei daro'n wael ac yna marw. A mae'r wraig yn troi at Elias a mae'n siarad yn blaen iawn gydag e. Dim yn malu geiriau, mae'n siarad yn blaen iawn gydag e. Ac mae Elias yn ymateb a mae'n troi at Dduw a mae'n galw ar Dduw i wneud gwirth arall y mywyd y wraig oedd wedi rhoi cartref iddo fe. Ac mae Duw yn ymateb. Ac mae'n achub yn wirthiol. Mae'r bachgen oedd ddim yn anadlu yn dod yn ôl yn fyw. Ac mae'r wraig yn ymateb gan ddeud, nawr dwi'n gwybod dy fod ti'n broffwyd go iawn a bod yr arglwydd wir yn siarad trwy ti. Mae Duw yn dangos ei allu goriwch naturiol. Mae'n dod â'r bachgen yn ôl yn fyw ac mae'n dangos ei allu. Nawr, pan ydych chi'n clywed y stori yna, os ydych chi fatha fi, fedrwch chi'n helpu meddwl ymlaen i Iesu Grist a hanes Lazarus yn Ioan 11. Chi'n cofio'r hanes? Iesu yn cyrraedd Bethania a roedd e'n hwyr yn doedd? Oedd nhw wedi gofyn iddo fe ddod, ond nath e ddim mynd ar unwaith, a dyma fe'n cyrraedd yn hwyr, ac erbyn iddo fe gyrraedd, oedd Lazarus wedi marw. A dyn ni'n cofio'r dialog yna rhwng Iesu a Mair a Martha, lle oedd nhw'n gwaredu, tase ti jyst i dod ynghynt. Ond dewch i ni feddwl am yr hanes yna, am beth ddigwyddodd. A sut nath Iesu gyflawni gwirth yn fanna. Achos mi nath e gyflawni'r wirth yn gyhoeddus iawn. Mi ath e at y bedd. Mi weddiodd e yn uchel efo pobl yn gwylio ar ei dad, yn gofyn i'w dad i gyfodi Lazarus. A mae eiriau fe'n drawiadol iawn. Mae'n deud hyn, Dad, diolch i ti am wrando arna i. Dwi fy hun yn gwybod dy fod ti'n gwrando arna i bob amser, ond, a gwrandwch ar eiriau fe efo'r dorf yn gwrando, dwi'n deud hyn, cyn atgyfodi Lazarus, dwi'n deud hyn mwyn y bobl sy'n sefyll o gwmpas, iddyn nhw gredu mae ti sydd wedi fy anfon i. Oedd y wirth yna, atgyfodi Lazarus, yn arwydd o gariad a gofal, ond roedd e hefyd yn dangos rhywbeth. Dyn ni'n sôn am wirthiau ac arwyddion, yn dydyn. Roedd e'n dangos rhywbeth. A mi roedd hwnna'n wir am y wirth a gyflawnodd Elias yn mynd. Mae'n arwydd o gariad a gofal Duw, ond mae hefyd yn dysgu rhywbeth. A dyn ni'n gweld be mae'n dysgu. Mae'n dysgu'r ddynes bod yr arglwydd yn wir yn siarad drwy Elias. A mae'n cyfodi'r mab. Ond wrth gwrs, un peth dyn ni weithiau'n anghofio sôn amdano fe pan dyn ni'n sôn am hanes codi Lazarus, a weithiau dyn ni'n anghofio amdano fe wrth sôn am hanes codi'r mab yma, yw ym mhen blynyddoedd, fi o'n nhw farw eto, yndo? Doedd nhw'n yn byw am byth. Fe fi Lazarus farw. Fe fi'r mab mae farw ar rhyw bwynt mewn hanes. Mae Duw yn ei ddoethineb a'i gariad yn gweithredu yn wirthiol yn yr achos yma, fel yn achos Lazarus, ond yn rhai blynyddoedd wedi ni, fi Lazarus farw. A dyn ni'n gwybod, dyn ni'n feidrol. Dyna sy'n digwydd. Dyn ni wedi cael yn atgoffa wrthnos yma efo marwolaeth efo'r enhines. Mae'n dod, yn dydi? Chi'n gwybod? Dyn ni'n gwybod hynny. Ond, be mae'r hanes yma'n dangos i ni, a be mae hanes Iesu yn atgyfodi Lazarus yn dangos i ni, yw bod yna obaith pellach, a mae yna obaith mwy. Gwrandwch ar eiriau Iesu wrth Martha. Fi
ydy'r atgyfodiad a'r bywyd. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw iddyn nhw farw. A bydd y rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. A mae'r hyn yma Duw yn cyflawni trwy Elis yn yr hanes yma, yn atgyfodi'r mab, yn arwydd o'r hyn sydd i ddod. Ac wrth gwrs, gysyn ni arwydd mawr o hynny wedyn pan gyfododd Iesu o'r bedd, ac mae'n addo bod ni yn cael codi eto gyda ge. Felly, wrth edrych yn ôl, dyn ni'n edrych yn ôl bron i 2000 o flynyddoedd, ond dyn ni'n dysgu gwersi pwysig. Newyddion drwg, darpariaeth Duw a chybiaeth Duw. Mae yna newyddion drwg o'n cwmpas ni. Agor yn clistiau, agor yn llyged, dyn ni'n ei weld e. Dwi wedi deitha chi o'r blaen, dwi'n siŵr yma, oedd yn had ni'n o 10. Mae'n 3 chwaer, 4 chwaer, dwi'n cofio, dwi'n methu cadw cwnt. Aunty Nancy, chwaer dad, i hadnod mawr hi oedd yn yr hen gyfieithiad yn y byd gorthrymder a gewch. Neu fel mae'n deud yn Bible.net, dim ond trafferthion gewch chi yn y byd. A mae'n wir. Mae'n y trafferthion i'w gael yn y byd. A dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. Weithiau mae hynny'n fwy amlwg yn yr adegau eraill, ond mae'n wir drwy'r amser. Ond chi'n gweld, be oedd Aunty Nancy bob amser yn nghofio oedd hi bob amser yn anghofio ail ran yr adnod. Achos yr adnod yn llawn ydy hyn, dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond codwch eich calonnau, dwi wedi concro'r byd. Dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond codwch eich calonnau, dwi wedi concro'r byd. Ac mae'r concro yna yn golygu bod Duw ar ei gost ei hun yn darparu ar ein cyfer ni nawr ac yn cynnig ein hachub ni. Ac yn y stori yma, dyn ni wedi gweld go iawn, fel oedd teitl y bregaeth ar y sgrin yn dweud, dyn ni'n gweld go iawn tosturi Duw i fyd sy'n dioddef. A mae hynny'n newyddion da. Mae'n newyddion gwych. Ond fel y wraig yn yr hanes, mae angen i ni ymateb. Trwy roi yn hunain, yn ifydd, yn wylo Duw. Y Duw da sydd yn caru ni, sydd mor hael, sydd eisiau yn bendithio ni. Nawr, mewn munud fydd y band yn dod i fyny ac fyddwn ni'n canu can gyda'n gilydd ar y diwedd. A dwi jyst eisiau adrodd citgan y gan yna, os newn ni jyst plygu'n pennau, ac a jyst gwrando ar geiriau citgan y gan yna, y byddwn ni'n meddwl amdano ar y diwedd. Achos dyma'r Duw dyn ni'n troi ato fe. Dyma'r Duw dyn ni'n troi ato fe yng nghanol y newyddion drwg, yr un sydd yn darparu ac yn achub. Dyma'r geiriau. Ar hyd fy oes, ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes, fe fiost mor dda. A phob un anadl sydd gennyf, fe gana fi am ddaioni fy nyw. Ac arglwydd, dyn ni eisiau ymateb. Dyn ni eisiau clywed y neges gysurus yma, ond dyn ni eisiau ymateb hefyd drwy roi yn hunain yn dy law di, mwyn dy enw. Amen. Reit, gadewch chi ni godi. A gadewch chi ni ymatab i beth da ni wedi glywed efo'r gan yma. Yn B flat. Bydd garaf io Diwsdregaredd byth yn methu trwy nyddiau o'r drwy ddiogel yn dy law o'r eiliad pan rwy'n deffro
sy'n rhoi fy mhen I lawr, fy gana fi am ddaion I fyny. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios mor dda, a phob anadl sydd gennyf, fe gana fi am ddaion I fyny. Caraf dy lais, rwyt wedi farwain drwy y fflamau a'r dywyllwch, rwyt y nesaf ata I, wedi thnabod I fel tad, a thnabod ti fel ffrind, rwyt wedi byw yn aion I fyny. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios mor dda, a phob anadl sydd gennyf, fe gana fi am ddaion I fyny. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios mor dda, a phob anadl sydd gennyf, fe gana fi am ddaion I fyny. Mae ddaion I yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion I yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Rhoes fy mywyd lawr, rwy'n fy ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth I ti. Mae ddaion I yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion I yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion I yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Rwy'n fy mywyd lawr, rwy'n fy ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth I ti. Mae ddaion I yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios mor dda, a phob anadl sydd gennyf, Gana hi, ddaion I fyny. Gadewch ni orffen trwy adrodd y bendith efo'n gilydd. Ras, ein harw. Chariad Dio.